Ah, pos buc. Vi è buc. Ah, essas aunc adina cheu. Quella gada vai per enzatgei che duess gidar in da quels muments depressivs sco i dat egl entir meins da november. Fuck you november! Antidepressiva. Quei è quei chi va bu tschun secundas che buc in klugscheisser e sabiot vegn via di. Quello è il plural latin dat antidepressivum, sco tier antibiotica, che vegn dad antibioticum. Ed en quella emissiun es gnanc tschun secundas tochen che chi ha detg. Beinvegni tier antidepressiva alla show. Oh, che vegn endament. Pi moment. Ah. Party! Also eben, antidepressiva. Quei ei medicaments che duein gidar encunter depressiuns. Ed i dat in tschuat da quels. Quasi tons sco Smarties en in pac d'acziun ch'ins cumpra per forsa far quella petta d'anniversari speciala lau cun Smarties lien. Mo ch'ins drova lu buc tut ils Smarties e dà il rest ogni entir onn en scaffa, perquei che naturalmein suenter in'entira petta plein Smarties vul negin pli miar Smarties. E na, Jon sissu san eben druar quels Smarties per la nova petta, e buc forsa perquei che fussen vegni schliats ils Smarties, na, na, da quei vegn insomma mai schliat, na, perquei ch'ils Smarties ein uss tuttenina out. Ed i stuess esser emundems. Also, yeah. Sco Smarties datti ina massa, massa antidepressiva. En la gliesta da medicaments svizra s'han anflà varga 200 entradas che vegnan classificadas sco antidepressivum. Quei cau ei oz buc lezza gliesta, mobein ina gliesta ord la tiara tudestga che ei in tep gronda. Cheu ei nudau tuts medicaments che vegnan en ina fuorma ni l'autra druvai encunter depressiuns, buc mo antidepressiva el senn stretg. Oh, stop! Tgei era quello? Aunc ina ga anavos. Yeah, genau. Positivium! Quei ei inaga in num per in antidepressivum, ni? Ei, tgei, quello ei Psychopax. È buc mal. Il giavisch chi funcziuna mettan i gest el num sez. Ma aber tgei lu quella Faustan. Ha, sco in pugn en visage. Ni quello Mutan. Ni Vertigo. Oh. Also, sche nomen est omen, lu fossi da dar in entuorn las ureglias a quels che han inventau quels nums. Mutan. Ah, suenter prender da quei ans metteu lasers che vegnan or dals eis ed ins auda tgei che autra glieud patratga ni da quei. Aber egal. Hauptsache buc pli depressivs. E party! Pren quei november! Neu er'jeu, ah je, antidepressiva, da quels datti ina massa. Ed è la fiera per els ei nuota pintga. En Svizra quent'ins tenor il studi dil 2019 sin basa da datas dalla cassa da malsauns Helsana cun varga 700 persunas che drovan silmeins in antidepressivum, pia in dieschavel quasi dalla populaziun svizra. Quei ei zvar buc il medem en tut ils cantuns. Ils biars users d'antidepressiva pari da dar el cantun da Neuchâtel e da Basilea. Il Grischun giai aschi circa enamiez. Mo cefras pli specificas davart antidepressiva pil Grischun datti deplorablamein buc. Ni il survetsch psichiatric ni igl uffeci da sanadad dal Grischun rimnan da quellas cefras. La fiera per antidepressiva ei pia gronda. Il 2019 è vegniu fatg dall'industria da farma da quei da 134 milliuns francs sviulta en Svizra. Quei tenor las indicaziuns dall'industria sezza. Tier las cifras da sviulta ston se denton aunc dir ch'ins quenta cheu culs prezis da fabrica. Also quasi ils prezis ch'ins pagass sch'ins mass cul camiun sperasvi tier Novartis davos hetta pil Rampenverkauf. Sco client dell'apoteca pagh'ins denton in bien ton dapli, en media 1,7 gadas dapli. Sche nus prendin las cefras dall'industria sezza, pia ils 134 milliuns sviulta, sche vul quei dir il 2019 è vegniu dau ora da pazientas e pazients en Svizra quasi 240 milliuns francs per antidepressiva. Il grond player en quella fiera ei Novartis che subsumescha oz las interpresas anteriuras sco Sandoz e Ciba e Geigy. Mo i dat aunc Axapharm, Drosapharm, Eli Lilly, GlaxoSmithKline, Helvepharm, Lundbeck, Mepha, Merck Sharp and Dohme, Pfizer, Spirig Healthcare e Vifor. Tut quels han denter dus ed 11 antidepressiva en lur portfolio. Sch'ins mirescha entuorn il november, lu pudess ins era patertgar che la fiera pels antidepressiva, quella crescha. Adina dapli depressivs il november. Mo dapi il 2011 ei la sviulta pils producents sereducida da 161 milliuns francs giu sin 134 milliuns francs ad onn. Sch'ins mira denton sil diember da pacs vendi, lu vesi ora auter. Il 2019 ei numnadamein vegniu vendiu 12% dapli pacs cumpriau cul 2011. Mo hey hey hey, aud'jeu vus ussa dumandar. Sin tgei medis ei quel ussa? Dapli pacs aber damain sviulta? Sin tgei ch'jeu sun? Sin quei vegn ins schon. Tgei la caussa ei denton fetg sempla. Suls onns ein ils medicaments semplamein vegni pli bien marcai, numnadamein schizun per in tierz pli bien marcai. Sur il strir resta denton i van milliuns per antidepressiva sullas meisas dallas apotecas svizras cun tendenza ensiviars. Antidepressiva ei dat els atgnamein gnanc aschi daditg. Per il 1957 vegn presentau gl'emprem antidepressivum dil psichiater svizzer Roland Kuhn, che fageva duront biars onns tests illegals cun pazients el cantun Turgovia. El veva anflau ora che la substanza imipramin gida encunter las depressiuns ed el vala aschia sco quel che ha inventau ils antidepressiva. Or da sias retschercas ein lu resultai differents preparats che Sandoz, Geigy e Ciba han schau testar. Sandoz, Ciba e Geigy, sco nus vein schon detg, s'audan oz tuts tier Novartis. Mo halt, halt, stop, audiu vus a clamar. Tgi ha detg leu da tests illegals el cantun Turgovia? Stadt wie angenommen, 1600 Betroffene sind hier am Bodensee in der Klinik Münsterlingen sicher 3000 Menschen als Versuchskaninchen missbraucht worden, mit mindestens 67 verschiedenen Substanzen. Auch solche, die nie als Medikament auf den Markt gekommen sind. Das nur ein paar Ergebnisse, die heute aus der dreijährigen Forschungsarbeit vorgestellt werden. Der Walter Emisberger ist mit 10 in der Klinik Münsterlingen ambulant behandelt worden und hat dann mehrere starke Medikamente müssen schlucken. 3 Jahre lang, weil er als schwer erziehbar gegolten hätte. Er leidet seither darunter, physisch und psychisch. Ja, es ist schon verheerend, es ist schlimm, ja. Und himmeltraurig auch. Also mit diesen Personen, ich sage jetzt nicht Patienten, das sind ja nicht alles Patienten gewesen. Also ich bin mal sicher kein Patient gewesen. Las interpresas da Basilea, Ciba, Sandoz e Geigy termettevan onns alla liunga novs preparats ella clinica en Turgovia per schar testar. Quels che prendevan las perlas, che vegnevan dil reminent propi en chistas da melis tocs ella clinica da Cun, quels savevan da nuot. Ord perspectiva dad oz naturalmein ina sgarschur, clar. Mo hey hey, grazia a Roland Kuhn ed ils tests vains oz perlas che fan happy! Sa sin che perlas che quel che vuoi audio vus a patertgar e da co audo quel nus a patertgiond? Ha el forsa priu da memia da quei mutant anzon? Mo avon che nus vegnin tar quei, in tic Telescola. Nies tschurvi ei sperts, fetg sperts. Sche nus prendin si ina informaziun, sche fila quella cun tochen 360 kilometers l'ura tras nies tgau. Quei ei aschi spert. Has viu nuot, neve? Tes egls ein empau pleuns per tiu tschurvi. Figein in tec pli pleun. A grad aunc ina ga diesch ga pli pleun. Per oz has viu il punct tgietschen. Ed oz studegia, las informaziuns en nos tgaus van tschien ga aschi spert vi e neu. Gie, è quei che ti studegias ual oz. Nos tschurvels consistan ord circa 86 milliardas neurons. Mincha neuron dat impuls a sias sinapsas. In neuron sa fa quei tochen tschuntschienga alla secunda. A mincha neuron ha denter milli a dieschmilli sinapsas. Sinapsas ein las colligiaziuns dils neurons in cun l'auter. Sch'ei dat impuls avunda ferms, sche sesvidan ils schinumnai vesichels ellas sinapsas. En quels hai differents neurotransmitters. Quels neurotransmitters van lu vi tiel proxim neuron e dattan aschia vinavon il signal. In enconuschent neurotransmitter ei per exempel il serotonin che influenzescha il ritmus da durmir, il sentir dolur ed impurtont, ils sentiments. In auter ei dopamin, responsabel per alertadad ni euforia. In disturbi sco ina depressiun po ver da far cun quei che dopamin, serotonin ed il noradrenalin ein buc egl equiliber. Bers antidepressiva aulzan il livel da serotonin ellas sinapsas entras quei ch'els impedeschan ils neurotransmitters da turnar anavos el neuron. Ed aschia hani ina influenza sils sentiments. Quei ei denton in model empau simplificau. Dil tot capesch'ins aunc buc l'influenza da neurotransmitters sils sentiments. So, ad oz cu nus essan tots vegni pli perderts, druein ei buc pli da quellas perlas, ne? Ne? Deplorablamein eisi buc aschia. I dat numnadamein studis che correleschan depressiuns ed autras malsognas dil spert cun ina pli aulta intelligenza. Also sper puspei emblidar quei che vus veis empriu. Ha? Tgi che bia nice meins. Sche vies buob ni vossa buoba vegn ina gada a casa cun notas che fan buc grad aschi bia plascher, silmeins datti buca che in pauper murtirau ordlunder. Also, uss che nus vein puspei emblidau tut sco antidepressiva funcziunan, eisi temps d'emprender che funcziunan buc. Die Pillen wirken im Schnitt praktisch nicht besser als Placebos, also Scheinmedikamente. Reporter Stefan Rathgeb hat nachgefragt, als erstes beim Psychiatrieforscher, der hinter diesem Befund steht. Klaus Munkholm war lange Chefarzt Psychiatrie am größten Spital in Dänemark. Inzwischen ist er einer der weltweit renommiertesten Forscher auf dem Gebiet der Psychiatrie. Er kritisiert scharf. Es herrscht der weit verbreitete Glaube, dass Antidepressiva gegen Depressionen helfen. Denn das wurde uns jahrzehntelang eingebläut. Der Forscher wollte wissen, wie hilfreich sie gegen Depressionen tatsächlich sind. Dafür hat er 522 bereits publizierte Studien aus der ganzen Welt ausgewertet. Was wir herausgefunden haben, ist Folgendes. Die Wirkung von Antidepressiva und von Placebo unterscheidet sich nur um 1,97 Punkte auf einer Skala von 52 Punkten. Also fast gar nicht? Der Unterschied ist tatsächlich minimal. Boah! Che vuol dir ch'ins savess prender enstagl da antidepressiva semplamein in, in placebo ni, ni, ni cun auters plaids in, in pugn Smarties. Ha. Also, mintg'onn vegn gia dau orda quei da 200 milliuns francs per antidepressiva. Daspera savessens cumprar Smarties cun quei. Biars, biars, propi biars Smarties. Nus vein è fatg il quen. Per 200 milliuns francs survegnessins tier in prezi da circa in franc e 74 per 100 grams Smarties 11 milliuns 494 252,8 kilos Smarties. Pia quasi 12 meli tonnas Smarties. Also, u antidepressiva ni quei. Mo ins sto naturalmein schar vegnir a plaid ils experts. Der Vergleich zeigt, die Medikamente, die wirken praktisch gleich wie Placebos. Das setzt ein grosses Fragezeichen hinter die Wirkung von Antidepressiva. Ja, also zuerst möchte ich sagen, das ist eine sehr gute Studie von einem sehr renommierten Institut. Sie hat aber auch gefunden, dass die Wirkung von Antidepressiva auch in dieser ganzen Studiensituation doch nachweislich besser ist als das, was man bei Placebo sieht. Sehr wenig besser. Ja, sehr wenig, aber es ist da. Il schef dalla clinica psichiatrica dall'Universitad da Turitg, Erich Seifritz, ha pia detg in tec gidi. Aber tge che la buc detg ei, in tec gidan ils antidepressiva è el sez. Erich Seifritz ei per part pagaus dalla industria da farma e dalla industria per psicofarmaca, tier quels ils antidepressiva s'audan en special. Aha, aha, lu sa quei ch'el di tier antidepressiva di gnanc col star. Ma quei forse patratgiau in simpel. Mo seigi sco ei vegli, i dat in mintga cas onn da di dapli. Ich habe mich überschnurren lassen, bin im Nachhinein aber froh habe ich es gemacht, weil ich habe das Gefühl, es hat mir geholfen. Ich meine, es heilt nicht, ein Antidepressiva heilt einem nicht von Depressionen oder was auch immer, das ist ganz klar, das muss man selber machen. Aber es hat mir wieder die innere Ruhe gegeben, über das nachzudenken auch, was mich zu dem Zeitpunkt einfach wirklich geplagt hat. So, Ed ussa essens schon tier la part seriusa, vegnins tier la part propi seriusa. Finalmein hai jeu buca teniu in che fa cheu de casperli davart in tema ton serius. Yeah. Ell'America gessins ussa full disclosure. Jau hai sez persunalmein biars onns experientschas cun entgins antidepressiva. Tgei, aud jeu vus a dumandar. Quel cheu che fa gags ei sez in antidepressiva. Gie, aschia eisi. Ni communicheis vus ch'in survivi vegn on survetsch per RTR. Jau alzel mia capetscha avon tei, Marionna Lombriser, che sas far dapi schi circa tschien onns pruamein las gratulaziuns e tge caussas senza da vegnir ord la suna. Also, jeu sai de tge ch'jeu tschontschel, sch'jeu tschontschel dad antidepressiva. Ed jeu stoi dir, a mi eisi iu semegliont sco la dunna d'anson. Ils, also buc Marionna Lombriser, tschella. Ils antidepressiva han gidau mei or dad ina rusna. Ni il tratg silmeins che veien fatg quei. Aber aschia eisi gie logic jeu persunalmein hai nuot encunter quei che las cassas da malsauns pagan mintg'onn milliuns per antidepressiva. Ed ei gidan gie, also a mi han gidau. Aschi gidan buc dapli che Smarties, oh, lu fan silmeins buc donn, ne? Also, her cun tot Party! Also ich bin verwacht in der Nacht und bin irgendwie ins Badzimmer und habe nicht mehr gewusst, wo ich bin. Seit ein paar Jahren hat es vor allem auf die Sexualität geschlagen. Also auf die Libido, die wahnsinnig abgenommen hat. Als ich es abgesetzt habe, ist es mir einfach schleichend schlechter gegangen. Diese drei haben eines gemeinsam. Jahrelang haben sie Antidepressiva verschrieben bekommen und unter unterschiedlichsten Nebenwirkungen gelitten. Effects laterals tier Antidepressiva. Che caussas? Ja, sie haben tatsächlich mehr Nebenwirkungen als Placebo. Statistisch gesehen. Ja, lez lein sperar che Smarties respectivamein placebos han buc in auter effect che da saver star per decennis en scaffa senza vegnir schliats. Ni chi sa, forse che certs Smarties or els onns 90 han uss sur els onns sviluppau effects psicotrops. Egal. Ils effects laterals dad antidepressiva, lez en mintga cas ein vegni suttaschaziai a quei sur onns. Quei di ei il nanin denter ils psichiaters, quel d'anson. Das Problem von der Psychiatrie ist ein bisschen das, dass man lange Zeit und vielleicht bis heute die Nebenwirkungsrate ein bisschen unterschätzt hat. Und vor allem als Absetzen, oder, also die Entzugssymptome, auch eigentlich nicht so berichtet hat, jedenfalls nicht so ins Zentrum gestellt hat, wie da jetzt die Patientin dargestellt hat. Aber das muss man eigentlich den Patienten jedes Mal sagen, oder? Die haben das Risiko für massive Nebenwirkungen. Bei der Wirkung hingegen können wir ihnen nicht so viel Hoffnung machen. Es ist schon nicht ganz so, dass man gar keine Hoffnung machen kann. Es ist ja klar, also früher hat man gemeint, Antidepressiva beseitigen die Ursache von einer Depression. Und die ganze neurobiologische Forschung hat da gezeigt, es ist nicht so. Die Antidepressiva können aber gewisse Symptome lindern. Und ich glaube, da sind es natürlich manchmal doch eine Hilfe. Also, io mettess el en miu curtin sper la casa da nanins. Sch'jeu vess ina casa da nanins ni insomma in curtin. Aber quei che l'ha detg, lez relativescha l'entira discussiun davart antidepressiva aschi nezegia ni buc in tec. I va tier quels medicaments meins per curar la malsogna, pia la depressiun, i va persuenter da saver viver cun ella. E gliez ei forsa quei ch'ins drova. E pervia da quei vein nus dalla show schau vegnir endament enzatgei extra per tuts vus romontschs denter ils depressivs. Extra per vus vein nus creau igl emprem ed unic antidepressivum romontsch. Gina naturalmein encunter depressiuns, mo lu era encunter il schar romontsch ad il survegnir mia paucas subvenziuns. Mo sco vus vesis correct, il medicament ha negin num. Nus vein fatg ina analisa dils nums dils tschien antidepressiva ils pli derasau, mirau tgei silbas che vegnan avon il pli savens e lu mischedau quellas in denter l'auter e vegniu oz ei tgei? Retixanil! Che num dess quei esser? Ah, qual è megliers? Fai toch bulla schissa, fai toch bulla schissa nil. Cun subvenziuns inside. In ver antidepressivum per la Romontschia. E lien vain se tgei? Smarties. Forse ch'in pac fai toch bulla schissa nil tongia per in ni l'auter denter nus depressivs romontschs. Igl effect ei tenor studis quasi il medem. Mo saveis tgei? Sche vus pitis da depressiuns, sche lu datti nuot meglier che da tschintschar surlunder ed encurir agid professiunal. Quei sa esser ina psichiatra ni sch'i dat buc ina ella culegna nua che vus habiteis ni sch'ella in tec ina zuesca vus leis veder far nuot cun ella. Lu saveis forsa tschintschar cun vossa miedia ni vies miedi da casa. Ed yeah, ei vala la peina en mintga cass. Ed è quei che vala la peina. Scrivi in mail cun vossa adressa postala a quella adressa dad email. Numnadamain perquai che als emprims tschun che scrivan termettin nus in pac fai bulla schi sanil gratis e franco a casa. Vegni bien tras il november.